kalibutan sa distrito kan Rinconada. Ini po gigibuhon digdi sa satuyang parokya. Kaya si mga interesado na maging miyembro kan lector asin Eucharistic Ministry, tabi magrani sa opisina kan parokya o sa siisay man na lector or lay minister para sa saindong kahaputan. Ikapito, Feast of the Assumption. Sa Martes, petsa 15 kan Agosto, iyo ang kapiestahan kan pagsakatan ki Maria sa langit o Asunsyon. Magkakaigwa po nin Triduum bilang pag-andam sa saiyang kapiestahan. Ikawalo, kapiestahan ni San Tarcisio. Sa pag-andam sa pagselebrar kan kapiestahan ni San Tarcisio sa petsa 17 kan Agosto, mapuon po ang nobenaryo sa saiyang kaumawan sa Martes, petsa 8 kan Agosto. Ikasiyam, meeting kan PPC Executive Board. Magkakaigwa po nin meeting ang PPC Executive Board ngunya na Martes, petsa 8 kan Agosto, sa oras na 6:00 nin hapon. Ikasampulo, pasasalamat. Salamat po sa gabos na padagos na nagtatabang, in cash or in kind, para sa mga proyekto asin pangangaipo kan sa tong parokya. Diyos ang magbalos. Ang Santa Misa po nyato ngunyan, idinudulot para sa mga minasunod na intensyon. Misa pasasalamat, dulot kan mga minasunod. Eric and Beth Lastrolio and family. Mr. and Mrs. Jonal Andalis and family. Juliet Figuracion. Melanie Saremo and family. Lily and Albert Niglerio. Evelyn Omayan and family. Misa pasasalamat man, dulot ni Corazon, Apan, Garlando, and family. Para sa kalag ni Lolita, dulot kan Acabado family. Kaumawan ki Amang Santiago i Amang San Roque, dulot ni Mrs. Bining Llanes and family. Misa petisyon, dulot ni Jessa Factor and family. In honor of Inang Katipanan, dulot ni Mr. and Mrs. Arnel Riparip and family. Misa Kumon, dulot kan Ilibado family. Misa Kumon, dulot ni Jenny Mijares. Misa Kumon, dulot ni Elizabeth Lasarte Remigio. Kalag ni Edwin Querino, dulot ni Mrs. Norma Fideres. Mga kalag ni Felisa Isusimo, dulot ni Mr. and Mrs. Efren Valenzuela and family. Kalag ni Jesus, dulot ni Ferdinand Cosme. Mga kalag ni Juliana I. Juan, dulot ni Jenny Mijares. Mga kalag ni Leon Jr. I. Loida, dulot kan Acabado families. Mga kalag ni Leonard E. Veronica, dulot ni Elizabeth Lasarte Remigio. Mga kalag ni Librada E. Maria Belia, dulot ni Maria Christian Lopez. Mga kalag ni Marcelino Sr. E. Alejandra, dulot ni Ferdinand Cosme. Mga kalag ni Margarita E. Rogelio, dulot ni Merly Omayan. Mga kalag ni Matias I. Virginia, dulot ni Ferdinand Cosme. Mga kalag ni Virginia I. Juan, dulot ni Ankel Bibat.
Misa pasasalamat, dulot ni Casilla Protasio and family. Liwat, Diyos marhay na aga po sa indugabos mga tugang. Ngunyan na Domingo, sa tong sinisilibrar, ang kapiestahan kan transfigurasyon kan kagurangnan. Ang sa iyang transfigurasyon, sarong pagpahayag kan sa iyang kamurawayan, na siya ng God, ang tunay na aki kan Diyos. Ang pinagmarhayan kan Ama. Lugod kitang mga nakikisumaro kay Kristo bilang mga aki kan Diyos. Danay lugod kitang makagamiaw sa iyang pagiging marahayon. Nakita man lugod, magin mga panalmingan nin kamurawayan, asin karahayan. Sarong patutuo, kan sa tong pakikisumaro kay Kristo, ang liwanag kan sa tong buhay. Ang Santa Misa po ngunyan, panginginutan ni Reverendo Padre Larry Nagales. Matindog na po ang gabos, asin awiton nyato, ang awit sa pagpuon.
katiripon po kita, sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa tuyong mga kasalan, kanganing magkanigo kita na magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako in makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kakapayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamigpi sa kagurang nantang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Purawayan sa Diyos ang kaligtaasan, asin sa daga kaguninongan, sa mga taong marahayan ko. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan puro kahalangkan. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamipi kita. O Diyos, na sa mamuraway na transfigurasyon kan bugtong mong aki, pinakusog mo ang mga sakramento nin pagtubod sa pagsaksinin mga kamagurangan,
asin makangalas na enot mong pinahayag ang lubos na pag-ampon nin mga aki. Warasan sa mong mga nasasangkuban, kan padangat mong aki, magkanigo kaming maging mga paramana kay Baniya, siya na mabuhay, asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapahayag kan bisyon ni Propeta Daniel. Sa iyang nahiling, an mabansay asin mamuraway na Diyos, asin andaing kasagkuran niyang kahadean. Himateon po niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Daniel. Mantang naghihiling ako, ibinugtak ang mga trono sa mga lugar kaini. Ang sarong danay na buhay, nagtukaw sa saro kan mga trono. Maputi, siring sa niebe, ang sa iyang gubing. Asin nakakaagid sa telang, purong lana ang sa iyang buhok. Nagkakalayo ang sa iyang trono, na igwanin mga ruedang naglalaad. Hale sa iyang trono, nagbubulos ang sarong salog nin kalayo. Yaon duman ang ribu-ribong tao na naglilingkod sa iya. Asin ang milyon-milyon na nagtitindog sa iyang atubang. Nagbukas ang korte sa pagdangog kan mga kaso, asin binukasan ang mga libro. Sa bisyon na ini sa pagkabanggi, nahiling ko ang sarong garo tao. Nagrarani siya sako, napapatos nin panganuron, asin nagduman siya sa danay na buhay. Dangan, ipinamidbid sa saiya. Tinawan siya nin autoridad, onra, saka kapangyarihan na maghadi. Tanganing paglingkudan siya kan mga tao sa gabos na nasyon, rasa, asin, lengguwahe. Magdadanay ang sa iyang autoridad, asin mayo nin katapusan, ang sa iyang kahadean. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ang simbag kan gabos, an kagurangnan hade, an kaharohalang kawe sa bilog na kinakban. An kagurangnan hade, an kaharo halangkawi sa bilog na kinakban. Hade an kagurangnan, magugmalugod ang dagha, magugmalugod ang mga baybayon kan dagat. Panganuron asin kadikluman ang nasa palibot niya, katanosan asin hustisya ang mga pundasyon kan sa iyang trono. An kagurangnan hade, an kahuro halangkawi sa bilog na kinakban. Ang mga bukid na tutunaw siring sa taro, sa atubang nin kagurangnan, sa atubang nin kagurangnan, kan bilog na daga. Ang kalangitan nagbabareta kan sa iyang katanosan, asin ang gabos na nasyon nakakahiling kan sa iyang kamurawayan. An kagurangnan hade, an kahuro halangkawi sa bilog na kinakban. Huli tay kakagurangnan, an pinakahalangkaw sa bilog na daga, urog na dakula kisa gabos na mga Diyos. An kagurangnan hade, an kahuro halangkawi sa bilog na kinakban. Sa ikaduwang babasahon, nagpapatutuo kan kadakulaan kan Diyos. Sa paagi kan pagiging saksi ni Pedro,
Santiago, asin Juan, kan mamuraway na pagtransfigurar ni Kristo. Himateon po niyato ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa ikadawang surat ni San Pedro. Ani pinahayag mi sa saindo, dapit sa kapangyarihan, asin pagdatong ni Hesukristo na sa tong kagurangnan, bakong gikan sa mga osipon na gibo-gibo sana. Huli, ta mga saksi kami, kan sa iyang kamahalan. Nahiling mi siya, kan inako niya, sa Diyos Ama, an kaumawan, asin kamurawayan, dangan nadangog mi, an tingog, kan dakulang kamurawayan, kan magtaram siya. Ini ang namumutan kong aki, na ikinauogma ko. Nadangog mi ang boses na ito, nahali sa langit. Huli, takairiba kami, kan kagurangnan duman sa banal na bukid. Kaya nag-urog an samong pagsarig sa mga ipinahayag kan mga propeta. Marahay para sa saindo, napahalagahan ang pahayag na iyan. Iyan garo sa nang ilawan na nagliliwanag sa madiklom na lugar. Sagkod na magbanaag an aldaw, asin magliwanag an bituon na makaaga sa saindong mga puso. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, susog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkalihis ni anom na aldaw, pinag-iba ni Jesus an sa iyang si Pedro, sakaan magtugang na Santiago, asin si Juan. Sa sarong halangkaw na bukid, kat idtoon na sinda, nahiling nindang naliwat si Jesus. Nagliwanag siring sa aldaw ang nalogon niya, asin nagkintab sa kaputian an sa iyang gubing. Dangan, nahiling ninda si Moises saka si Elias na nakikipag-ulay kay Jesus. Kaya nagsabi si Pedro kay Jesus, kagurangnan, marahay na uya kita digdi. Kung buot mo, magibo ako nin tulong payag-payag digdi. Saro sa imo, saro ki Moises,
asin saro ki Elias. Nagtataram pa siya kan lindungan sinda nin maliwanag na panganuron. Dangan sarong tingog hali sa panganuron ang nagsabi, inian aki kong namumutan, ansa kong ikinakaugma, dogan nindo siya. Kan madamog ini, kan mga disipulo, nagdapa sinda sa takot. Alagad, dinulok sinda ni Jesus, dinutaan sa kasinabihan, tumindog kamo, dai kamo matakot. Pagtingkalag ninda, mayo sindang nahiling kundi si Jesus na sana. Mantang naglulugsot sinda sa bukid, pinagbutan sinda ni Jesus. Dai nindo ipag-usip ki isay man, ang nahiling nindo sagkod na ang aki nin tawo mabuhay liwat. An marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, tukaw tabi. Diyos maray na ramrag po kaninyo ngamin mga ngod. Baga na po nakaturog pa, lang luya ka simbag. Maray na ramrag po kaninyo ngamin. Iba da basang pakialam. Nagigreet na si Father, silong sana. But anyway, mga tugang, everything changed. Ano po? Gabos, nagbabago. Pakihiling daw po kang kataid mo kung nagbago na. Kung daipa, sabihan mo, magbago ka na. Joke lang. Joke lang po. Mga tugang, nagbabago nga ba ang Diyos? When we say that God changed, it follows na dati, good si God, but because we sinned, hindi na siya mabait ngayon. Kapag sinasabi natin na ang Diyos nagbabago, it sounds like that, na siya mabait, kaya lang, ako po ay nananangalog kasi ngayon ay Agosto, buwan ng wika. Kaya, itatry ko po na mag-Tagalog. Mga tugang, Tagalog, tas biglang Bicol. Kung nagbabago ang Diyos, bot sabihon palan, siring kaiyan. Kung ang Diyos, marahay, alagad ninhuli ta kita nagsumbikal, naging maisog ang Diyos o nagbago ang Diyos. My dear friends, God indeed never changed. He remains as He is love for eternity. He remains as He loves us sagkod sa katapusan. Hindi nagbabago ang Diyos. Ang kanyang pagmamahal ay tapat at kailanmay hindi magbabago. God's attributes never change. He remains. He is the Alpha and the Omega. Mga tugang, today as we celebrate Transfiguration Sunday, nagbago ang anyo ni Jesus, subalit hindi ang kanyang puso. Nagbago ang anyo, ngunit hindi ang kanyang puso. Nagbagong lawog si Jesus, bako tanganing maging impostor, kundi tanganing ipamate ang kamurawayan, asin kaugmahan, kan kahadeanin kagurangnan sa kalangitan. Ang transfigurasyon, panamit kan langit. Foretaste of the kingdom of God. Sa pagpanamit ni Diyos kan langit sa daga, si San Pedro, si San Juan, asin Santiago, nakamati nin pambihirang eksperyensya sa saindang pagkabuhay. Kaya ngani po baga, sabi ni San Pedro,
sa kaugmahan na sa iyang namati, sa panamit kan langit, ang sabi ni San Pedro, kagurangnan, maray, nadigdi na sa nakita, matindog kita nin tulong payag-payag, saro sa imo, saro ki Moises, asin saro ki Elias. Peter, James, and John, stay and remain with Jesus. Ninhulita, aram asin nagtutubod sinda, nayaon sa Diyos an kapanoan kan gabos. Solo Diyos, basta. Ano nga ni po ang ibig sabihin kaiyan? Solo Diyos, basta. Dita po aram, o parareho na kita, dita araram. Ang buot sabihin da po kayan, God alone is enough. Sabi ni Juan, Pedro, asin Santiago, digdi na lang kita. Yaon na digdian kapanoan, kan gabos. Mayo na kita nin hahanapon pa. Peter, James, and John, stay and remain with Jesus. Ninhuli ta malinaw, ang tingog na sa indang nadangog. Ini ang sakuyang aki, sakong namumutan, hinanyugon nindo siya. Mga tugang, minsan masakit ang satuyang inaagihan sa buhay. Let us remain and stay with Jesus. Dai matakot. Sa gospel baga po na satuyang nadangog, nagkatarakot si Santiago, Juan, asin si Pedro, kan may magtaram na tingog hali sa langit. Alagad, rinanihan sinda ni Jesus asin sinabihan, dai matakot. Kadakol-dakol kan mga bagay na nagdadara sa tuya nin pagkatakot. Pakibayad po nga ni kakaabay mo. Nakatakot po ika? Aderiman. Kadakol kan mga bagay. But the Lord is telling us today, dai matakot. Danay natutuo ang Diyos sa iyang promesa sa to. Promesa na danay niyang sinasabi sa tuya, kaibanin do ako sa gabos na lakaw kan sa indong pagkabuhay. I will be with you until the end of time. Dai matakot, dai nagbabago ang pagkamuot nin mahal na Diyos sa satuya. Ang pagkamuot nin mahal na Diyos, daing kasagkoran. Sabi po nga ni kang kanta ni Ariel Rivera, tanda po nindo itong kanta niya, na ang title po, Minsan Lang Kitang Iibigin. Tanda po nindo? O, lingaw na po kamo. Sabi kang kanta, mahal, pangako sa iyo, hindi magbabago, ikaw lang ang iibigin ko, kahit ikaw ay lumayo at masaktan ako, asahan na di magbabago. Sala palan. But the thing is, mahal tayo ng Diyos. Ang pangako ng Diyos, hindi siya magbabago. Ikaw, tayo, ang iibigin ng Diyos. Kahit tayo ay lumayo sa Diyos because of our sinfulness, love tayo ng Panginoon. Ikaw ang iibigin ko. Kahit tayo ay lumayo sa Diyos at masaktan natin ang Diyos, asahan natin na hindi maglalaho ang Diyos. Dahil siya magbabago sa iyang pagkamuot sa lambang saro sa satuya. Siring kan pagkamuot na namatian ni San Juan Maria Vianney. Ang pagkamuot nin mahal na Diyos, iyo ang nagpadanay sa iyang commitment na padagos na siya maging instrumento kan pagkamuot asin pagpatawad nin mahal na Diyos.
Dahil matakot, dahil nagbabagoan mahal na Diyos, danay siyang totoo sa iyang promesa sa lambang saro sa satuya. Matindog na po ang gabos. Sa transfigurasyon, pinahayag kan Ama ang kamurawayan kan sa iyang aki. Day tanahihiling ang sa iyang kamurawayan ngunyan, alagad sa paghalat niya to sa kahadayan, mamibi kita sa Ama sa iyang ngaran. Ang sa tuyang simbag, kagurangnan hininyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang kamurawayan ni Kristo, magbanaag sa paagikan simbahan, mantang maimbod kitang naghihinanyog sa iya. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hininyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang kamurawayan ni Kristo, magbanaag sa paagikan simbahan, mantang maimbod kitang naghihinanyog, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hininyugaan sa mong pamibi. Tanganing magtalubo kita sa grasya na ang liwanag ni Kristo mahiling kan ibang tao sa satuyang pamuhay-buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hininyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagsasakit makahiling kan sa indang padudumanan sa transfigurasyon kan paratubos,
Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hininyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan, mabago siring sa mamawrawayon na hawak ni Kristo. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hininyugaan sa mong pamibi. Siring man sa tuyang ipagpamibi an mga tugang niyato urog ng gayo an naapektuhan na gayo kan bagyong si Egay lugod sa pagbangon ninda dani nindang mamate an pagkamot nin mahal na Diyos na daing nagbabago. Ipamibi niyato sinda sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa presenteng panahon, padagos an ginigibong pagtiripon kan mga jóvenes sa Lisbon, Portugal. Ipamibi niyato na ang ginigibong gathering na ini danay lugod na magpatalubo kan mga jóvenes kan sa tuyang simbahan. Ipamibi niyato sinda sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan na Diyos, marahay na uya kami digdi. Ako ang komunidad kaining natiripon sa paghimati kan sa imong tataramon, asin pagdulot kan sakripisyo kan sa imong aki. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw tabi, ang pagdulot kan mga atang. Magpamibi ka matugang, tanganan sa kwasan ng saindong atang, maako malugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, pakabanala ang mga idinulot na atang, sa mamurawayon na transfigurasyon kan bugtong mong aki, asin hugasi kami sa mga digta nin mga kasalan, asin banaag nin sa imong kaliwanagan.
huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninig ko asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas na danay asin minsan saan. Magpasalamat kami sa iyong kagurangnan, banal na Ama, Diyos sa makakamhan na diing kasagkoran. Ta sa atubang nin mga piniling saksi, pinahayag an sa iyang kamurawayan, asin pinano sa orog kadakulang banaag, itong kamugtakan kan hawak, nakapareho sa iba, tanganing an kapadungkalan kan krus para sa puso kan mga disipulos, asin kapanoan na makangalas na pinabanaag sa iyang pamayo, ipinahayag sa hawak kan bilog na simbahan, kaya kan mga bertudes kan kalangitan, padagos kami nagsaselebra sa imo sa daga, daing tapos na nagkukurahaw asin nagsasabi. Maluhod po. Kagurangnan, ikan ang gadan banal, borabod nin gabos sa kabanalan. Kaya ning mga atang namimibi kami, pabanalakan ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak dangan tinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tanan sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuan niya man kan kalis asin yararay, pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tanan kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napabuluson para sa Indo asin para sa dakol, ini paggibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod.
kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga nagadan. Dangan akwasinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaidto pa, nakapagpagaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na ding kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun na kaugalian, nagngangahas kita na magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maginda na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong,
kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Haripag hilinga, ansa mong mga kasalan, kudan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua na siya magtiripon, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ikan nabubuhay, asin naghahad sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Maluhod po. Uya ang kordero kan Diyos, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninig ko na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, ang mga banal nakakanon na samong inako, magbago sa mo sa iyang ladawan, naan kaliwanagan kini, binuot mong ipahayag sa iyang mamuraway na transfigurasyon, siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw muna po ang gabos para sa mga announcements. Ngunyan pong Domingo, ang Misa Pro Seminario, magkakaiba po kita ngunyan in second collection bilang suporta po niya to sa mga sasatuyang seminaryo. Urog ng gayo na nagpuon na ang paglaog kan mga seminarista sa satuyang seminaryo ngunyan na formation year. Kadua po ang pagbisita kan imahen ni Divino Rostro asin kan imahen kan satuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Nagpuon na po ini, yaon po ngunyan ang imahen sa barangay San Nicolas, ang imahen ni Peña Francia asin Divino Rostro asin padagos po na naglilibot sa pag-andam po niya to sa kafiestahan kan satuyang mahal na ina, digdi po sa satuyang parokya. Sa sunod pong Sabado, August 12, magkakaigwa po nin formation ang mga bagong lectors and lay ministers. Digdi po sa Rinconada North, kita po ang host parish kan gigibuhon na formation kan mga bago na lector asin lay ministers kan mga parokya. Kaya po si mga buot mag-ayon, gustong maging lektor o nagbabasa digdi po sa tuyang parokya, asin tagapaghatod kan komunyon, ang mga lay ministers, may formation po kitang gigibuhon. Alagad po kung digdi kamo sa tuyang parokya, kung tagadigdi po kamo, kay puhan po na mag-iyan po kamo sa office para po sa mga pifill upan na mga forms. Siringman po sa August 15 ang kafiestahan kan Assumption o ang pagsakatan kay Maria sa langit. Sa maabot pong Pitsa 8 kan bulan na ini alas 6 nin pagkabanggi, magkakaiga po nin executive meeting ang satuyang Parish Pastoral Council. Salamat po sa padagos na nagtatabang digdi sa satuyang parokya, in cash man o in kind para po sa mga proyekto asin pangangaipo kan sa tuyang simbahan. Diyos po ang magbalos sa saindong karahayan. Bago po ang huring bendisyon, kinag ko po kaninyo nagbe-birthday, ngunyan na doal daw, mag-inutan po sa pagbendisyon po sa saindo. May nagbe-birthday po, mag-inutan po sa pagbendisyon. O supog lang, matindog na po ang gabos. Habo po ninong bendisyon, di maldisyon, lugod po. Joke lang. Ang kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon lugod kamo kan Dios na makakamhan, anama, anaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan, asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maray na aga po sa lambang saro sa tuyan. Maray na aga.